Si mat sai masha langai wa a matu, dai ni anhte ni hpa baw galaw ya ra na? Dai si mat sai masha wa hpe anhte akyu hpyi ya yang, shi na matu hpa baw akyu rawng na, Karai Kasang a mungga hta anhte rau sha jawm mahtai tam ga. Manawp jau jau, nhtoi htoi sai, Madu hpe ngai shakawn ai. Nye a asak hkrung lam yawng gaw Madu a chyeju ni hkrai. Yawng a ntsa, ten shagu hta, tsun n ma ai chyeju ni hkrai. Haleluya, Madu hpe ngai shakawn ai. Yawng ngwi pyaw a lu ai chyeju hpring ai nhtoi ahkying aten rai u ga, ngu na yawng hpe kalang bai shakram ai. Karai Kasang a chyeju kata hta anhte kalang bai hkrum tsup lu ai Karai Kasang a mying ningsang a nga u ga, dai ni kalang bai ngai hte rau, mungga hte rau sha jawm n-gun la na matu, si ai wa hpa naw ra na, ngu ai ga baw hta anhte rau sha jawm n-gun la ga. Teng gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte shinggyim masha ni gaw shani shagu, shani shagu, mungkan ga kaw na htawt lai mat wa ra ai ni re ai. Anhte gaw manam re ai, dai ni mi anhte ni ndai shara hpe kau tawn da ra na ni hkrai re ai. Teng gaw, dai ni anhte ni gaw dai ni mi n ring, dai ni mi gaw si mat na sha re ai. Ndai si ai ngu ga si hpe masha law law wa gaw n kam madat ai, rai timung, anhte n kam madat timung, anhte hkrum sha ra na lam re ai. Teng gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni dai si mat sai masha wa a matu, dai ni anhte hpa baw galaw ya ra na? Hpa n galaw ya ra ai. Rai yang, dai si mat ai masha wa gaw hpa baw ra na shi hta? Hpa n ra sai. Teng gaw, si mat ai masha wa hpe akyu hpyi ya jang, dai si mat ai masha wa a matu hpa baw akyu rawng na? Hpa akyu n rawng sai. Si mat ai masha wa na matu dai ni anhte naw ngam nga ai nta masha ni hpa ma n mai galaw ya sai. Si mat ai masha wa gaw hpa mung n ra sai. Si mat ai masha wa a matu akyu hpyi ya timung, hpa akyu n rawng ai. Ndai hku tsun yang, nkau mi gaw n na ra na re ai, rai timung, Karai Kasang a mungga hta mahtai nga chyalu re ai. Teng gaw, Karai Kasang gaw anhte hpe hpa baw tsun ai, Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu ngu na hkap la kamsham ai ni gaw si timung, bai hkrung rawt na ra ai. Teng gaw, dai ni mahtai gaw hpa baw ta yang, re n si shi ai shaloi, dai ni anhte mahtai lu da ra sai. Anhte ni Yesu Hkristu hpe asak naw hkrung nga ahkying aten hta, tinang a hkye hkrang la Madu ngu nna myit mu myit hkut hkap la kamsham nna, dai Madu Yesu Hkristu a myit ra ai mungga lam hta asak hkrung ai rai yang, dai wa na matu mahtai gaw si ai ten hta sumsing mungdan rai na re ai. Si ai hte kalang hta anhte na matu mahtai pru chyalu re ai. Rai timung, Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu ngu na n hkap la n kamsham ai wa gaw si jang, katsan ga ngu ai ngarai de sha du mat na re ai. Teng gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, mahtai gaw re n si shi ai ahkying ten kaw na, anhte kaw mahtai nga da ra sai. Mi sha tsun sai, anhte gaw manam re ai, dai ni mi anhte wa ra na, anhte wa ra na nta hpe anhte gaw re n si shi ai kaw na chye da ra sai. Anhte manam tai hkawm jang, tinang a nta hpe wa na lam hpe galoi mung anhte gaw chye taw, wang shinggan kaw du yang she, lam kaw du yang she, ngai gara de wa na kun ngu hpe anhte gaw n myit la ra taw ai. Hpa majaw, anhte a nta gara kaw re ai ngu hpe anhte kalang ta mahtai lu da ai majaw re ai. Teng gaw, si mat ai wa a matu gaw hpa n ra sai. Shi asak naw hkrung nga ai aten, shi lata la ai lam hta shi hkawm mat na sha re ai. Si mat ai wa a matu gumhpraw mung n ra ai, labu palawng mung n ra, hpa mung n ra. Rai timung, dai ni anhte nkau mi, si mat ai wa hpe gumhpraw naw sa mara ya di nga. Hpa baw na majaw mara ta yang, shi hta si wa yang, shi a hkrun lam hta hkali jawn ra ai, rap ra ai, gumhpraw jaw ra ai, kadu hka jaw ra ai. Si mat ai wa hpa kadu hka mung n ra. Si mat ai hte Yesu Hkristu hpe kamsham ai rai yang, sumsing mungdan ngu ai Hparadisu de du na zawn, n kamsham ai, Yesu hpe hkye hkrang la Madu ngu na n hkap la n kamsham ai rai yang gaw, katsan ga ngu ai ngarai de du chyalu sha re ai. Dai gaw, dai ni Karai Kasang anhte a mungga hta asan sha tsun da sai. Dai gaw, si mat ai wa a matu, dai ni anhte nta masha ni akyu hpyi ya na mung hpa lachyum n pru ai. Dai ni si nkau mi gaw ning nga tsun ai, si mat ai masha wa katsan ga kaw rawng taw ai. Dai katsan ga kaw na ngarai kaw na lawt na matu ngam nga ai nta masha ni akyu hpyi ya jang, lawt ai ngu na kam taw ni law law nga ai. Ndai gaw makam jashut re. Dai ni dan re makam gaw Karai Kasang hpe n chye ai, tara maigan ni, hpara naw ai ni, Yesu Hkristu hpe n chye, asak hkrung ai Karai Kasang hpe n chye ai bukda ni galaw ai lai re ai. Shanhte gaw si mat ai wa na matu akyu hpyi ya ai ngu nga ai. Si mat ai wa kaja ai de du u ga, naw ngam taw nga ai nta masha ni, dai si mat ai wa a matu akyu hpyi ya ai. Dai ni anhte Hkristan ni si mat ai wa na matu anhte akyu n hpyi ya ra, akyu hpyi ya neng hpa lachyum n pru sai. Hpa majaw Karai Kasang a mungga hta anhte hpe asan sha tsun da sai. Teng gaw, gara kaw anhte mu lu ta nga jang e, Luka laika daw kaba 16, kaji 22 kaw na yu yang anhte mu lu na re ai. Teng gaw, dai gaw kadai a na lam hpe mu lu ta? Sahte wa hte Lazaru na lam hpe mu lu ai. Sahte wa hte Lazaru na lam hpe yu shaloi, mahtai gaw asan sha rai sai. Teng gaw, ndai Chyum laika gaw, dai ni Karai Kasang a mungga rai nga ai. Teng gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, sahte wa gaw si mat ai aten hta katsan ga de du mat ai. Lazaru wa chyawm gaw, si mat ai aten hta Abraham a lahpyen shingmang ngu ai Hparadisu kaw du taw mat sai. Rai yang e, sahte wa gaw Lazaru hpe mu ai. Lazaru hpe mu na, shi gaw htaw ngarai hta nni nkri hkam sha taw nga ai majaw, Lazaru hpe shi karum hpyi ai. Rai timung, hpa baw tsun ai? Dai de mung n mai sa zawn, dai de na masha ni mung ndai de n mai sa ai. Lapran kaw krung sin wa din mat sai. Dai yang gaw, katsan ga de du mat sai, ngarai de du taw mat sai masha mung, sumsing de n mai du sai zawn, sumsing kaw du taw mat sai masha mung, ngarai de gara hku na sa na lam n nga ai. Dai zawn sha, ngarai kaw na wa mung ngarai de du taw mat jang, sumsing de gara hku na du lu na lam, sa lu na lam n nga ai. Dai majaw re, nsi shi ai ahkying aten, anhte naw asak hkrung ai ahkying aten, dai ni anhte hta mahtai kaja rawng ra ai. Dai majaw makam jashut ni hpe anhte n kam na matu grai ahkyak ai. Dai ni anhte hpe law law gaw dai hku sharin ai ni law law nga ai. Si mat ai wa a matu akyu hpyi ya jang, dai wa gaw ngarai kaji ngu ai katsan ga kaw na lawt nna, sumsing de bai du lu ai ngu na sharin achyin taw ai makam ni law law nga ai. Dai gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, Karai Kasang a mungga hta dai hku n tsun ai. Karai Kasang a mungga hta gaw Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la matu nna hkap la kamsham sai rai jang, ya jang jang nang gaw sumsing kasha re ai. Teng gaw, wudang ntsa gaw, damya lahkawng Yesu lapran kaw re ai shaloi, n-ga mi na damya wa chyawm e gaw Yesu hpe jahpoi asawng galaw ai, rai timung, n-ga mi na damya wa gaw, Madu e, shi hpe matsan dum la na matu shi Madu kaw tsun ai shaloi, Yesu gaw hpa baw tsun ai ta yang e, nang ya n jang jang ngai hte rau Hparadisu kaw nga ai. Teng gaw, mahtai gaw ya jang re ai. Nang Yesu hpe ya kamsham jang, nang ya, nang gaw Karai Kasang a kasha, sumsing kasha re ai zawn, n kam n sham jang gaw, nang si jang ngarai de sha rai na re ai. Ngarai kaw na lawt na matu, akyu hpyi ya na ma anhte n lawt ai. Ngarai de du taw mat sai masha mung sumsing de gara hku n du lu ai zawn, sumsing de du taw mat sai masha mung ngarai de sa na lam htung n nga ai. Luka laika daw kaba 16 kaji 22 hte 23 hpe shawng nnan hti na, shaloi dai hpyi sha ai wa si mat nna, lamu kasa ni gaw shi hpe Abraham a lahpyen hta woi bang da mu ai. Sahte wa mung si wa nna makoi mayang di dat mu ai. Katsan ga e nachying nni nkri hkam let, shi mada yu nna, Abraham hpe mung, shi a lahpyen hta rawng ai Lazaru hpe mung mu wu ai. Matut na daw kaji 26 hpe hti na, dai hta kaga ndai yang nna nanhte hpang de rap sa mayu ai ni n rap lu mu ga mung, dai yang nna nanhte hpang de kadai n rap wa lu mu ga mung, anhte hte nanhte a lapran e sung la ai krung sin wa din nga ai, ngu nna htan wu ai. Rai gaw, Karai Kasang a mungga hta yu shaloi, Lazaru wa mung si mat ai, sahte wa mung si mat ai. Si mat ai bung ai rai timung, si mat ai a wora maga de na hkam la lu ai lam n bung mat ai. Teng gaw, Lazaru gaw Abraham a lahpyen shingmang hta du taw ai, sahte wa gaw ngarai kaw du taw ai, nni nkri ngu ai shara hta du taw ai. Rai yang gaw, dai kaw na lawt na matu mung gara hku n mai byin sai. Hpa majaw, shi asak naw hkrung nga ai ahkying aten hta, Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu ngu na n hkap la n kamsham ai majaw, shi n du lu ai. Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu ngu na hkap la kamsham ai wa chyu sha sumsing mungdan du lu na re ai. Dai majaw, si mat ai wa, Yesu Hkristu hpe n hkap la, n kamsham na si mat ai rai yang, dai wa na matu, gade ma dai ni ngam taw nga ai nta masha ni, gade hkrap na akyu hpyi timung, lahput she chyang hkra akyu hpyi timung, she n lu rawt hkra akyu hpyi timung, hpa lachyum n pru ai. Rai timung, Madu Yesu Hkristu hpe asak naw hkrung nga ai ahkying aten hta, hkye hkrang la Madu na hkap la kamsham asak hkrung ai wa na matu gaw, shi si mat ai hpang, ngam taw nga ai masha ni hpa n galaw ya timung, shi na matu gaw sumsing mungdan de re ai. Ngam taw nga ai masha ni shi na matu akyu n hpyi ya timung, shi gaw sumsing mungdan hta sha re ai. N kamsham yang gade akyu hpyi ya ting n lu ai. Dai majaw, si mat ai wa na matu ngam taw nga ai nta masha ni hpa mung galaw ya n mai ai, hpa mung galaw ya n ra sai, galaw ya timung hpa akyu rawng na n re ai. Si mat ai wa na matu ja mung n ra ai, gumhpraw mung n ra ai, labu palawng mung n ra ai, hpa mung n ra ai. Ra ai gaw naw hkrung nga ai ahkying aten hta, dai ni anhte langai hprai gaw Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu na hkap la kamsham na asak hkrung na matu sha ahkyak ai. Yang gaw, Chyum laika kaw na mabyin langai hpe bai kadun mi tsun mayu ai. Dawi hkawhkam na asak hkrun lam hpe tsun dan mayu ai. Dawi hkawhkam gaw, shi kasha re n si shi ai ten du hkra, shi mana maka akyu hpyi ai. Lusha gam na shi mana maka kasha na matu akyu hpyi ai. Rai timung, shi a kasha si mat sai nga na hte, kalang ta shi kyu n hpyi mat sai. Kyu hpyi taw kaw na shi hkring nna, shi kyu n hpyi mat sai. Kaga ra ai hpe bai galaw mat ai. Deng ndai gaw hpa bai tsun yu ta? Si mat ai wa na matu akyu hpyi taw timung, hpa lachyum n rawng ai ngu hpe tsun yu re. Dai majaw, dai ni anhte langai hprai na asak hkrun lam hta, anhte ni a makam masham lam n shut na matu grai ahkyak ai. Dai majaw, ga malai nga ai. Hkauna htu shut jang gaw laning mi, num la shut jang, dinghku de shut jang prat mi. Makam masham, anhte a makam masham lam shut jang gaw htani htana re ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte a makam masham lam ni, shut shai ai makam, Karai Kasang a mungga hte nhtan shai ai makam lam ni hpe anhte ni n kam na matu grai ahkyak ai. Yang gaw, dai ni ndai lam mung anhte na matu ahkyak ai re. Si mat ai wa na matu dai ni anhte naw nga taw nga ai nta masha ni hpa ma galaw ya n mai ai. Hpa majaw, shi asak naw hkrung nga ai ahkying aten hta, shi a hkam la ai, shi a kamsham ai, shi lata la ai lam hte maren, shi si mat ai shaloi mung, dai hte maren sha shi hkam la lu na re ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte langai hprai a asak hkrun lam hta ahkyak ai gaw re n si shi yang re. Re n si shi ai ahkying aten hta, Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu ngu na hkap la kamsham ai asak hkrung ai rai yang, na na asak hkrun lam, nang si ai wora maga de mung, ngwipyaw simsa ai ngu ai sumsing hta anhte ni shang lu na re ai. Rai timung, naw hkrung nga ai ahkying aten hta Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu ngu na n hkap la n kamsham ai sha, Hkristan hkaw tai, hpung masha sha tai, nawku hpung mying jahpan gaw rawng timung, Yesu hpe nang n kamsham jang, Yesu hpe na a myit masin kraw lawang kata hta shara jaw hkap la kamsham ai lam n nga jang, nang gade mi kamsham sai nga na tsun taw timung, na a myit masin kraw lawang kata hta Yesu Hkristu ngu ai hkye hkrang la Madu n nga jang, nang gaw si jang, ngarai de sha re ai. Ngarai de du mat sai kaw na gaw, anhte sumsing de bai du lu na matu gara hku ma n mai byin ai. Dai majaw, anhte naw hkrung nga ai ahkying aten hta, Karai Kasang a tengman ai mungga, jet ai mungga, tengman ai makam masham hpe lu la nna, asak hkrung ai ni rai wa u ga, ngu na mungga hte n daram mi yawng hkra hpe n-gun jaw ai. Mungga na la sai ni yawng a ntsa, Karai Kasang matut na shaman ya u ga, dai mungga gaw anhte a asak hkrun lam a matu ninghtoi tai ai mungga rai u ga.